Добрый день, слушатели. Я рада приветствовать вас и рада, что у нас есть такая возможность представить наши наработки в этой прекрасной, чудесной стране и познакомиться с вами поближе. Я являюсь представителем Центра натуральной медицины Германии. Sveiki, visa auditorija ir aš labai džiaugiuosi galėdama atvykusi prisistatyti su savo klinikinė praktika ir su mūsų atrastais gydymo metodais. Esu atvykusi iš Vokietijos, iš Hanoverio, natūralios medicinos centro. И также являюсь президентом Академии Интернациональной академии натуральной медицины Германии. Ir taip pat esu Tarptautinės natūralios medicinos asociacijos atstovė ir prezidentė Vokietijoje. Актуальность нашей темы пришла к нам из практических наработок, которые мы имеем в своем центре. Pranešimo aktualumas susiformavo dirbant kliniškai praktiškai mūsų centre. И прежде чем начать свой доклад, я хочу задать аудитории 3 вопроса. Ir prieš pradėdama savo pranešimą norėčiau auditorijai užduoti 3 klausimus. Сколько человек в аудитории сейчас пили кофе? Пожалуйста, поднимите руки. Kiek žmonių iš čia esančių ką tik gėrė kavą? Спасибо. Второй вопрос. Сколько человек после того, как попили кофе, выпили стакан воды или 2? Kiek iš tų, kurie gėrė kavą, išgėrė stiklinę vandens po to? Pakelkit rankas, stiklinę arba 2? Очень мало. Labai nedaug. Сколько человек пьет в день воды, как вы знаете, приблизительно? Kaip manote, kiek maždaug vandens žmogus per dieną geria? Kiek išgeria, kiek jūsų praktika pačioj? 2,5? 2-3? 2,5? Этот вопрос является очень острым вопросом, потому как если человеку с гипертонией и человеку, у которого подняли высокое содержание мочевой кислоты, Tai yra labai svarbus klausimas dėl vandens vartojimo, todėl kad jeigu pas žmogų yra aukštas kraujospūdis ir žmogaus kraujyje yra daug šlapimo rūgšties, мы дадим в день выпить 2 или 2,5 литра воды. Mes duosime jam gerti per dieną 2 ar 2,5 litro vandens. Он вам скажет большое спасибо. Jis jums labai padėkos. Потому как его давление повысится до самой высокой нормы. Dėl to, kad tokio gydymo poveikio jo kraujospūdis pakils iki pačių aukščiausių galimų ribų. И тело его начнет отекать. Ir jo kūnas pradės tinti. Поэтому содержание щелочности, качество воды Dėl to vandens šarmingumas ir vandens geriamas kiekis имеет очень большое значение вообще в жизни человека и в лечении. turi labai didelės įtakos ir žmogaus gyvenime aplamai ir jo gydymo plane konkrečiai. С маленькими детьми, когда мы занимаемся в детском садике, Kai su mažai žmogučiais mes užsiminėjom vaikų darželiuose и пытаемся объяснить, что такое кислотно-щелочной баланс, ir bandom jiems paaiškinti, kas yra rūgščių šarmų pusiausvyrą, мы садим 3 цветочка в горшочек и их поливаем в течение определенного количества времени. mes į 2 skirtingus vazonėlius sodinam gėlytes ir jas laistome tam tikrą laiko tarpą tam tikrų vandenį. И когда у нас цветочки выросли, мы берем 3 раствора жидкости. Ir kai užauga tie 2 augalėliai, tos 2 gėlytės, mes imame 3 tirpalus. Vieną matote rankoje И различную воду. ir skirtingą vandenį. В конечном итоге у нас выживает только 1 цветочек. Galiniam rezultate išlieka gyvas tik tai vienas augalėlis, viena gėlytė, vienas žiedas. Мы задавали себе вопрос, почему это так происходит, почему природа гибнет. Mes savo nuolat uždavinėjom klausimą, kodėl taip atsitinka, kodėl žūsta gyvi objektai gamtoje. Почему человек не задает себе вопрос, какую я пью жидкость и для чего она мне нужна. Kodėl žmogus savo neužduoda klausimo, kokius skysčius aš geriu ir kam man to reikia rūpintis tuo. Перед вами на столе 3 вида воды. Matote ant staliuko 3 skirtingus vandenis. Сегодня счастливый случай мне
Увиделся найти у вас тоже лакмусовую бумагу для определения щелочности воды. Man pasisekė šiandien ir pas jūs rasti lakmusinį popierėlį vandens šarmingumui nustatyti. И мы сделаем небольшой тест. Ir mes atlikome nedidelį testą. Тест номер 2. Testas numeris 1 į vieną stiklinę, numeris 2 į antrą, И тест номер 3. numeris 3 į trečią. 3 skirtingi vandenys, 3 skirtingi testai. Щелочность у каждого этого теста, у каждой воды будет разная. Kiekvieno šio vandens šarmingumas skirsis. Одна вода лежит в районе 5,5, 6,0. Vieno vandens pH yra nuo 5,5 iki 6 pagal Вторая skalę. вода лежит в районе 7,0. Antras testas, rezultatas pH yra 7,0. И третий вид воды лежит в районе 8,0. 7,5-8,0. O trečias yra 7,5-8. Хотя мы видим 3 одинаковые жидкости. Mes matom tarsi ir 3 vienodus vandenis. Для этой жидкости у нас не хватает теста. Щелочность. Šiam skysčiui, kurį ką tik pakėlė su boteliuku, neužtenka dar testo. Щелочность этой жидкости 1,8-1,5. Šio skysčio pH yra 1,8-1,5. Очень интересную информацию я нашла в интернете, как используется эта жидкость. Aš internete radau labai įdomią informaciją, kaip naudojama šitas skystis. Ей можно мыть стекла, Ją galima plauti stiklus, ей можно очищать ржавчину, ją galima nuvalyti rūdis и ей можно чистить колеса. ir ją galima valyti ratus po pravažiavimo kurvinės. Но там не стояло, что эту жидкость можно принимать внутрь. Bet ten nebuvo parašyta, kad šitą skystį galima gerti, ypač dideliais kiekiais. Это было очень интересное открытие для нас, Mums tai buvo labai įdomus atradimas, потому как все люди используют эту жидкость ежедневно. kadangi daugybė žmonių šitą skystį naudoja kiekvieną dieną. И не задумываются о том, что происходит с желудочно-кишечным трактом. Nesusimastydami, kas vyksta jų virškinamajame trakte. Следующий. Теперь мне хочется немножко рассказать о щелочности, что это такое, вы уже немножко это знаете. Šiek tiek noriu jums dabar papasakoti apie šarmingumą, nors jūs ko gero daug jau žinote. Щелочность жидкости определяет наличие иона водорода свободного. Skysčio šarmingumas priklauso nuo laisvų vandenilio jonų. И соотношение жидкости кислой и щелочной находится в организме в определенном балансе. Organizme rūgščių šarmų pusiausvyrą yra tam tikram lygmenį, tam tikram balanse. Нейтральная среда – это был тест номер 2. Neutrali terpė, kuri buvo antram teste, Это простая водопроводная вода. tai yra paprastas vandenilio vanduo. С низким уровнем содержания щелочи, кислой. Rūgštinė terpė yra ta, kurioje šarmingumas labai žemas. Был тест номер 1, Tai yra pirmo testo rezultatas. потому что здесь находится углекислота. Todėl, kad čia yra angliarūgštė. Углекислота снижает щелочность жидкости, Angliarūgštė mažina vandens ir kitų skysčių šarmingumą. и жидкость становится кислой. Ir dėl to skystis tampa rūgštiniu. В этой воде находится порошок. O šitam vandenį, kurį rodo lektorė, yra milteliai. Этот порошок добывается из природных источников методом выпаривания. Šie milteliai gaunami iš gamtinių šaltinių garinimo būdu. Химический состав – это гипонатриевая бикарбонатно-сульфатная вода. Šių miltelių sudėtis yra natrio bikarbonato sulfatas. Так, на этом слайде вы видите очень хорошую картинку, Šioje skaidrolėje matote labai gerą paveikslėlį, которая прекрасно показывает, в каком состоянии нашего организма находятся наши клетки.
kuris parodo, kokioj būklėje randasi mūsų organizmo ląstelės. И как мы себя хорошо чувствуем, если мы закисляемся. Ir kaip gerai mes jaučiamės, jeigu mes užrūgštėjame. Кислотно-щелочное равновесие разных частей нашего тела находится в разных параметрах. Mūsų organizmo skirtingos vietos ir regionai yra skirtingame pH balanse. Самая агрессивная среда кислая находится в желудке. Pati agresyviausia pH rūgšti terpė randasi skrandyje. Это показатель желудка до еды. Tai yra skrandžio rodmenys iki pavalgant. Такое же самое pH. Tai yra toks pH, kaip ir tam rudam skysti, kurį rodo dėstytojas. Для пищеварения нам необходимо содержание тонкого кишечника. Оно находится, извините, здесь на немецком, находится в районе 8-0. Mūsų virškinimui reikalingas ne tik skrandis, bet ir plonasis žarnynas. Jame, atleiskit, kad vokiškai parašyta, bet jame pH yra 8,0. Pats apatinis, jeigu matote kvadračiukas. Содержание щелочности пищеварительных ферментов находится в районе 8,5-9,0. Virškinimui reikalingų fermentų rūgštingumas yra nuo 8,5 iki 9. Содержание щелочности желчи находится в районе 8,0-8,5. Tulžies fermentų ir skysčio pH yra tarp 8,0 ir 8,5. Для выведения кислот, которые мы потребляем вместе с жидкостями питания, kad organizmas galėtų išvesti rūgštis iš organizmo, kurios į mus patenka su skysčiais ir su maistu, kurį mes valgome, необходимо хорошо работающие пути выведения. būtina, kad gerai dirbtų ir funkcionuotų išėjimo, išvedimo keliai. Эти пути выведения почки, Šie išvedimo keliai yra inkstai, обмен веществ в печени medžiagų apykaita kepenyse и кожа. ir oda. Если наша система выведения не работает, печень и почки, Jeigu mūsų šalinimo sistema, inkstai ir kepenys funkcionuoja blogai, организм пытается вывести кислоту через кожу. organizmas stengiasi atsikratyti rūgštimi per odą. Если кожа также не справляется с этим показателем выведения, Jeigu ir oda nepajėgi pašalinti rūgštį, вступает в действие дыхательная система. įžengia į dirbančių sistemų pagalbą kvėpavimas. С помощью выведения углекислоты, углекислого газа, Kadangi kvėpavimo metu šalinamas dvideginis, наш организм очищается, освобождается от кислотных соединений, mūsų organizmas atsikrato rūgštiniais junginiais, которые являются продуктом перераспада или продуктом обмена веществ kurie yra medžiagų apykaitos irimo produktai нашего организма. mūsų organizme. Поэтому от того, как мы дышим, как мы питаемся и как мы пьем, Todėl nuo to, kaip mes geriame, kaip mes maitinamės ir kaip mes kvėpuojame, зависит состояние нашего организма и состояние тканей. priklauso mūsų organizmo būklė ir mūsų audinių būklė. Состояние закисления называется ацидозом. Rūgštingumo padidėjimas organizme vadinamas acidozė. Часто ацидоз проходит в латентной, скрытой форме. Labai dažnai acidozė yra paslėpta, vadinama latentinė forma. И проявляется следующими симптомами. Ir pasireiškia kairėje pusėje išvardintais simptomais. Утомляемость, Tai yra greitas nuovargis, головная боль, galvos skausmai, головокружение, galvos svaigimas, нарушение стула, tuštinimosi sutrikimai, изжога, rėmuo, нехороший запах изо рта, blogas nemalonus kvapas iš burnos, мышечные боли, спазмы, боли суставов. raumenų skausmai ir raumenų spazmai sąnarių aplinkoje. Если человек в этом состоянии не занимается своим здоровьем, латентная форма может привести в острую форму. Jeigu žmogus latentiniai formai savo sveikatą nesusirūpina ir nepradeda jos gerinti,
Tai toliau jau būklė vystosi iki ūmios apraiškos, iki klinikos. Острая форма – это заболевание обмена веществ, Aštri forma yra medžiagų apykaitos sutrikimai, susirgimai. остеопороз, диабет, Tai yra osteoporozė, diabetas, ревматоидный артрит, желчекаменная болезнь, reumatoidinis artritas, tulžies pūslės akmenligė, подагра и сердечно-сосудистые заболевания. podagra ir širdies kraujagyslių sistemos susirgimai. Очень большое значение имеют следующие факторы. Labai didelės įtakos turi toliau vardinami faktoriai. Характер питания. Tai yra mitybos tipas. В настоящее время характер питания сдвинулся очень резко в кислую среду. Pastaruoju metu maitinimosi įpročiai žymiai pasislinko į rūgščiąją pusę. С детьми мы учим такое правило. 5 раз в день овощи и фрукты. Vaikus mes mokome 5 kartus per dieną suvalgyti vaisių ir daržovių, Для хорошего поддержания щелочных kad būtų palaikomas geras teisingas organizmo pH balansas. Процесс пищеварения имеет тоже очень большую роль. Labai svarbus vaidmuo tenka ir virškinimo procesui. Если человек kушает на ходу и очень быстро и глотает большие куски пищи, Jeigu žmogus valgo eidamas ir dar labai greitai ir rydamas didžiuliais kąsniais, ему не хватает желудочного сока для хорошего пищеварения. jam neužtenka skrandžio sulčių geram virškinimui. И продукты пищи начинают в кишечнике образовывать гнилостные процессы. Ir maisto kąsniai žarnyne pradeda įjungti kitus procesus. Эти гнилостные процессы приводят организм к интоксикации. Tų procesų pasekmėj organizmas intoksikuojasi. Для хорошего пищеварения нам необходимо достаточное количество воды. Geram virškinimui mums būtinas pakankamas kiekis vandens. Должны быть восстановлены процессы выделения. Turi būti atstatyti išskyrimo keliai. И, конечно, было бы хорошо, если бы мы умели расслабляться. Ir be abejo būtų puiku, jeigu mes mokėtume atsipalaiduoti. Химическая реакция, которая проходит в организме при переработке кислот, выглядит вот так. Это сложная реакция. Jūs matote sudėtingą viršuje lygtį, kuri rodo, kaip organizme vyksta rūgščių medžiagų apykaita. Но вы явно видите, что в ней участвует вода, H2O, Jūs matote, kad tame dalyvauja vandens molekulės, углекислый газ, anglies dvideginis, углекислота и бикарбонаты. anglies rūgštis ir bikarbonatai. Кислоты расщепляются, выделяются, как я уже сказала, через органы пищеварения. Желудочно-кишечный тракт, печень, почки, дыхание. Rūgštis skaidomos žarnyne, o šalinamos per, kaip anksčiau ir minėta, kelius per kepenis, per inkstus, per plaučius ir per odą. Если эти механизмы не работают, Jeigu šie mechanizmai neveikia, įsijungia kiti mechanizmai. на эту помощь приходят буферные системы, наши минералы. Į pagalbą ateina buferinės sistemos, tai yra mineralai. Самое важное, организм связывает кальций Organizmas naudojasi kalciu и образуется очень острая недостаточность кальция. ir dėl to formuojasi stiprus kalcio deficitas organizme. Кальциевые соединения откладываются в мышечном волокне и связках. O su kalciu susijungia metabolizmo produktai, atsideda raumenyse ir jungiamajame audiniui, raiščiuose. И когда мы работаем с пациентом, обследуем его связочный аппарат, Ir kai mes dirbame su pacientu, kai tiriame jo raištinį aparatą, мы обязательно должны поинтересоваться, что он пьет и как он пьет. mes būtinai turime pasidomėti, ką jis geria ir kaip jis geria. Иначе в густой среде не работает передача импульса. Nes tirštoje terpėje nevyksta signalo ir impulso perdavimas. Нарушается потенциал электрической клетки, Sutrinka elektrinis potencialas ląstelėje и клетка становится невозбудимой. ir ląstelė tampa nesužadinama, nejautri. Как результат мы видим гипотоничную мышцу, Kaip rezultatą mes matom hipotonišką raumenį,
которое не способно передавать электрический импульс дальше. kuris nepajėgus perduoti elektrinį impulsą toliau. И таким образом мы не имеем иногда точных, достоверных результатов кинезиологического тестирования. Ir dėl to kartais mes neturime patikimų ir stabilių rezultatų testuojant kineziologiškai. Так как я уже сказала, в организме может формироваться большое количество токсинов, Kaip aš jau ir sakiau, organizme gali susidaryti didelį kiekį toksinų, которые способствуют образованию гипоксии тканей. dėl kurių susidaro hipoksija audiniuose. Если усиливается гипоксия тканей, Jeigu yra hipoksija audiniuose, нарушается митохондриальная функция клеток. sutrinka mitochondrijų funkcija ląstelėse. И выработка АТП замедляется, уменьшается. Ir dėl to sulėtėja ir sumažėja adenozintrifosfato gamyba ir sintezė. В результате мы имеем гиповозбудимую, Dėl to mes turime sunkiai sužadinamą, неспособную к работе мышцу. Sunkiai dirbantį raumenį. Следующим фактором защелачивания нашего организма это респираторный фактор. Kitas rūšių šarmų balanso faktorius yra respiratorinis. Респираторное дыхание имеет очень большую роль у людей, которые занимаются сидячим образом жизни. Respiratorinė dalis yra labai svarbi žmonėms, kurie darbe ir gyvenime daug sėdi. При гипоксии тканей рефлексы также становятся заниженными. Kai audiniai yra hipoksijoje, jie darosi mažiau sužadinami. Для коррекции кислотно-щелочного баланса мы используем, как я уже сказала, эту природную порошок, Rūšių šarmų pusiausvėrai koreguoti mes naudojamės gamtiniais mineralais, который с помощью бикарбоната kurie bikarbonatų pagalba проводит реакцию нейтрализации кислоты еще в клетке. neutralizuoja rūgštis dar pačioje ląstelėje. Таким образом мы можем добиться улучшения рефлекса или теста кинезиологического на практике. Tokiu būdu mes galime gauti pagaliau patikimą ir stabilų raumens darbą ir raumenų testavimą. Еще мы исследуем пациента на его структуру дыхания. Ir dar mes pacientą tyrėme pagal jo kvėpavimo mechanizmą. Часто пациенты дышат неправильно, Labai dažnai pacientai kvėpuoja neteisingai, netaisyklingai. больше работает верхний отдел Jų kvėpavime daugiau dalyvauja viršutinė krūtinės dalis и не работает реберный отдел дыхания. ir nejuda apatiniai šonkauliai. В Индии есть очень хорошая система дыхания на счет 1-3. Mums labai gerai pasiteisina respiratorinė gimnastika su santykiu 1-3. Если вы за мной сейчас запомните, вы сможете снимать стресс и снимать закисление в организме, сидя прямо в аудитории. Ir jeigu jūs dabar mane išgirsit, suprasit ir prisiminsit, tai jūs galėsite net sėdėdami dabar auditorijoje nesunkiai susitvarkyti su įtampa, išmoksit atsipalaiduoti. На счет 1 секунда делаем вдох, Kai pasakysiu 1 ir tai yra 1 sekundė įkvepiat, на счет 3 секунды делаем выдох. kai sakysiu 3, bus jau praėję 3 sekundės, reikės iškvėpti. При этом очень важно закрыть средний палец, ставится на третий глаз или область гипофиза. Tuo pat metu trečią pirštą reikia atremti į kaktos vidurį, kur yra hipofizės projekcija. И при вдохе закрыть одну ноздрю. Ir įkvepiant uždaryti, uždengti vieną šnervę. Это замедляет поток воздуха, и мы получаем меньше воздушной массы. Tai sulėtina oro tekėjimą ir mes gauname mažiau oro. Одну 1, секунду. įkvepiam. И 3 секунды выдох через рот. Ir 3 sekundės iškvėpimas per burną. Теперь меняем следующий вдох, Dabar следующий keičiam, вдох. uždarom kitą šnervę, įkvėpimas 1 sekundė, И опять 3 секунды выдох через рот. iškvėpimas per 3 sekundės per burną. Через 15-16 таких вдохов Po 15-16 tokių įkvėpimų iškvėpimų внутренние
спазма организма, гладкая мускулатура расслабляется. Lygiųjų raumenų spazmai ir žarnyno vidaus organų spazmai atsileidžia. Теперь мы хотим еще вам показать тест с водой, как можно делать кинезиологическое тестирование. Dabar dar norėčiau Jums parodyti kineziologinį testavimą, kaip galima su vandens pagalba testuoti ir atstatyti organizmo rūgščių šarmų pusiausvyrą. Сейчас мы найдем слабую мышцу. Pirmiausia, ieškoma silpna indikatorinė raumens. Matėte didžiojo krūtinės raumens, krūtinkaulinės porcijos raumenų testą. Atsigulusi pacientą testuoti yra patogiau, paprasčiau. Antras testas, kurį matote, didysis krūtinės raumuo, bet Как хотим сейчас найдем слабую мышцу. Matote iliopsos raumens testą. Есть. Testas siaurinis. Теперь мы положим немножко порошка нашему пациенту на язык. O dabar nedidelį kiekį miltelių užversime pacientį ant liežuvio. И спросим у нашего организма, нужны ли нам бикарбонаты. Ir paklausime organizmo pacientės, ar jam reikalingi bikarbonatai. Вы видите реакцию. Ir matote reakciją į sustiprėjimą. Таким образом усиливается передача импульса при воздействии бикарбонатной системы на организм. Tokiu būdu padedant bikarbonatams sustiprėja impulso perdavimas raumenyje. Ir raumens testas atsistato. Raumens funkcija atsistato. Немного я хотела рассказать о порошке, который здесь находится. Это гипонатриево-сульфатное бикарбонатное соединение, но оно также имеет и другие минералы. Aš norėjau trumpai papasakoti apie tos miltelius, juose yra ne tik bikarbonatai, juose yra dar ir kitų junginių, kuriuos matote išvardintus ekrane. И это важно, потому что редкоземельные минералы Ir tai yra svarbu, todėl kad tai yra gamtiniai mineralai. нельзя достичь изготовлением порошков искусственной формы. Ir jie veikia geriau nei dirbtinės formos gaminamų miltelių laboratorijose. Благодарю за внимание. Dėkoju už dėmesį.